Hello, Mitama, Gita nai. Da ko number sadi tongo tongo re. Ang khata ready khikina. Sari sari. Bwswk, 03. 03 no bwswk? 50 teka. Gai. Bwswk? 03. O, 03 sai pai na. 02. Da ko 02 rwgwna. Bwswk aro 10 teka. Da ko. Ni bwswk tabo? 30. Da ko. 30 o bwswk? 20 teka rwnai. Da ko. Ao kaka nwng tin tamo ima rwgwi ba. Sikhi manu go. Ni mo kusu imang danger rong na hichi. Ni sikhi mar nu hwnkhe mar na che. Tei kunda tama tongkha. Tanai, da ko sare, bwswk sare, 66 rwnai, da ko. 66 o bwswk, 5 teka. Aswkno, da ko tongkha. Pale hale jalo, hano phone hai tongo. Ang dili no. Tir, tir, tir. Mo tir rok mwthang rw hwnwi mwthang rwui. Wa ek dui mai rok. Mase mani thangkha. Chal chao. Tini tabuk income khaiya mono chai tongma hamo. Tei kosto khainani asugwi. Haibo buini 50 teka rok nangkhai bui chaisa rok nana phulkhe sabo ang rwhwnai ano rang matwr kom se bwle. Hanya musuk phalwi phalwi a rang kismisa ma baino tir rok mwthangwi tongo. Rang tabuk khe mwkhang boro tonsinai rang rok mengwi khaphuru khai aphuru khai silai khikrogo kokjagwi kokjang kokjang mang ses gwnang. Motom customer rok masa phailiya. Oro ma aswk tongma selka bwle ang bo. Mo customer rok wa masa phaiya. O da pungkhi rani nogo da thana kha no. Bole hansi dilin tir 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 thungo. Bo tam tini khe phaiya si to. Bini nogo thangma hai kine. Customer rok bo masa phaiya khe. Bini rok no tini jatara khai khe ta. Ei, ja pungkhirai. Oi. Tamni bithina mutu kwrwi ya. O ma, imano nukhungni thwi tongma ta. Time line nai tongkha bwle. O, wngkha phro phro ma tana cha. Nwng bwswk number le tana ba? Akhi samani da kor na suk sidi. Da ko. Hai, chera suna ba? Hai, chera nang ya. Tam, tam rok simi ke lo se, hai. Oman cherok sime se. Oh, ang simi bla. Da ko. 10 hari number. 55. Tini mang nung mani mas tang sini. 55. 66. 66. 78. 78. 8 house. 8 house. Ang kaka tam sam ong pra phul do. Dose dose kir de khana rang mana na. Da ko. Nang hate. Da kor de. 90 kaisa de. 90. Ka 100 kaisa de. 100 rok se sana. 100 kwrwi. Ang simi buat tu. Ang to pang khasa. Kaka 111 de 11. 11. Engka. Aswkno. Da pungkhe ang thaijing nono oro hai phuru nwng thujung era. Abo tamo imang rukhe. Du ta sasiri imang do. Ngo thupuro a imango tang kulum pawis no. Khikor tolal twi se, maibing se, ha, laima, laima nugo koto koto. O ma, ang kho danger imang nugo. Ang sungul tadi phikir borno borno ang ang bawi, ang sungul tadi phikir ta se ses. Por imang ko ang ba. Bwswk khainani ma. Ani mote ke o 55 hai ma ta. 10, 10 khe tei, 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 yango. Tali ama. 10, 10 kha. O, 55 20 taka de. 20 taka na ro. I kor khe tai joto 10, 10, 10 joto. Da ko. Da pungkira nini 120 taka wngkha tak tan mani. Da ko khana mana na. Da pungkira ang bosol nang ble nang kisa puisi da. Ni lagi rogo bo, thai ko ma. Oh, ano, khana ro, khana ro. Tini nang nai ko, 55 nang nai jis ke phono. A ko jis ke phono di, di nung ba. A, khana di. Di tong ri ta. Thaka do ka ang bo. Rau, khana phungai khe na phaji asi sire. Tini le ang jis ke phono nang nai tai. Ang bung, bung ka ang tini phu phan nai. Ang phrwngmaya khe ang mo pung khnaya than nasama kono ya khe than. Haram jati. Ani imang miss bwthang ya bo a bill o rwna uskang ne aso ko 2000 rok nang mani. Imang rok nugwi ko 2000 rang ma ya koroni hai mese rwna bo bo kahai aso salak ni ya ko. Mo da pungkira songbo rang le rwbaya saka wala kai haji ngo. Ang baki mang baki ma, ang khe chol na rw nai de ba, ang khe nogo bihik bwsa rw kwrwi de ba, ang khe char na nai de ba, ang joti kaisa no thwngwi mwthwrwi wngkok, kisa misa gong tongmani, ang bai se nogo som hari twi tong le. O da pungkira chung kisa buji ba ya. Tamo to. Masa to customer wng paikha. Tabo or sa chuma tong sinai. Customer masa le phai le. Tamo time de bereng dok no. Oh. Tini tam dok le. Te 20 minute si tong suwa. O, dakha to tamse dobor kabra khaji mai khe. Mwnai ta sakare tini di poro imang kaham nugwi tin sitan ma hajibo. Bwswkni number ba? Sukumu. Tini di poro se ongo bol, bolo se 11 number nugo. Oh ma. Tamo se nini mo imang koro se. Nini mo kusu danger wngnai. Bo dakha so time se lai thang ble. Nang tik se dai ke chakhum ta. Oi ma, oi imang bo non ta se muthuri tono ka kai. Oh, time ler thang ja. Iko na, iko, iko, iko. Bunchi nang kam kino da pungkhrai songni. O da pungkhirai. Koji jen number tan mani. Kungma bini 55 bo tongbai o bini khai. Nang aphuru haji chakhum ta. Uff, loss wngkha aswk tir kaham ma nukmani. Next time phaisidi dara. Dago. Next time ayo do. Yes. Okay, okay. Bini number no se ma thwngsinai. Bwani buri saji mekho. Bino ima nal nang nai ta. Time lai jikhan dang tong. Tabuk ani sir no se call ma khaisinai bo. Thwng manai. Wasino 100 taka ni swk hit bui rima sao. Abono 2-3 mas swk tir mwthang ya tong manan le. Sari ko nang kai. Wasino black dog naharwi nwngno. Wasino koto koto. Tei mangso kg kaisa naharwi. Da pungkhira bai asa sok lai kita. Omo budi le, asta thik nong ne. Da pungkhira ni tira nang kha no. Sika an number no se call khai pigina. An sir no. Tong receive khai no, dokor sa. Hello. 11, rijam mano tini. 11 number. Baithang kono rwdi. Are rang nangkhe nono bo rwne. Tawan de. Da ko ri de 11 number. Engko 100 taka bui rwdi. Do. Ngasno tongkha. Tini le. Hasung reja, tini ko horokai. Sala, hokai hoka. Tabuk khai. Da puisa ni or se ma thangnai. O, da puisa mar ni sabla. O mwnai, ang 3 number do kok khe mwnai. Suro tan dang khanai mana gini che. O, wngkha bla. Ang kini na khana kiri. O, double five do. O ma. 11 se nar kha ble, 11 to nai gina nin do. Joli suka le ble. Uda, 11, ani bo 11 ta ble. Ani 100 taka hin ja. Nin na, nini chakha. Ba, ang ke ba 8000 mas mas da. Da bung kire tawan de, nin 10 taka nang jai da. 10 taka rung tu. Are, tawan de, ani 8000 ye de ba. Omo nwng slap. Ang bai mili tanglai sar kasuk lai nang khe. Daku, daku. Rang soman khulai khe bun ta sado. Guni na aso. Oti masa dak kasan dahan badan dahan. Obon sakai bejwang ne mote si kobor jat bo. Bala kai masa no. Hai, kuni ya bono na halai nang khe, bono na halai nang. Bala kai jang lat khung tiri no ne herai. Hai re. Ngai tini khe ai. Waisino mas kaisa mwthang diya, mas ma tong sinai. Dago hindi tanglai hindi hindi. Ni dogan sasa, cha cha su tong lai gina. Tini khe gorom wng sinai. Oi, mwnai no, ano ang tir bursa de sa kisa khadi ma ba. Mun cha de mun thogo.